Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. Ingkang sangat kawula hormati Mbah Mus Kiai Haji Ahmad Mustofa Bisri, sedanten keluarga besar Duriyah Mbah Khalil Kiai Bisri, sedanten mawon wonten Gus Yahya, Gus Yakut, sedanten Kiai Said Asrori, sedanten ingkang kula hormati. Niki acara sing paling kula seneng, mergi setengah pamitan kula niku. Kula niku pun matur teng pundi-pundi pun daftar dadi wali. Karena kula niku mboten gadah sejarah bapak hafal Quran nggih, senengane deres. Mbah kula niku senengane tirakat. Mboten sekedar enggak keluar dari rumah, enggak keluar dari kamar. Abai bapak. Lah tapi kula pun pamit teng Jogja, teng pundi-pundi niki pamit teng mriki duka pamit kalian Mbah Mus napa Gus Yahya napa sinten, sing jelas kula kepengin tradisi-tradisi ngaji niki kula nyuwun putu-putu Mbah Mus niki wonten Rafi, wonten Sami sedanten. Kula tak cerita sedikit. Jadi Kiai Bisri niku murid saking Kiai Khalil. Kalian Kiai Misbah. Kula sing jare wong akeh niki jare wong akeh, ketoke nggih tenan. Kula jare wong akeh alim mawon nak maknani Jawa niku nggih anut kiai-kiai sepuh. Kadang-kadang nggih mangkel, merga lafat sing wonten teng Jalalain kula ora roh maknane. Jebule Kiai Misbah niku nggih maknani kaya wit iku. Mboten nyebut maknane napa niku. Teng Kiai Bisri juga sama. Dan kita sing nekuni tafsir kula baleni malih sing nekuni tafsir, nekuni fikih niki kula sengaja ngajak putu-putu Mbah Mus. Itu punya tingkat ketersiksaan sing ekstrim. Dados kula mboten nate tersiksa kados Gus Yahya wedina NU terlibat politik mboten itu mboten wilayah kula. Mergi sekali saingan mek kula nu menang kula, kadose muhibine kathah kula ya. Mergi piyambake nu nak kepengin diarani tawaduk ya ngaku nak tawaduk. Mlepuke ngono kok ngaku tawaduk. Jare ndredeg kok mlepuk ra barbar niku kan. Oh, manjen. Lho kula niki madlum. Dari awal Gus Bak gak kenekan. Lah wis kadung dituduh menisan kan nggih. Terus niki kersane piyambake gak nggawa dosa tak wales saiki kersane wajah usayiatin napa sayiatum mislu. Kula angsal barokah fikih detail. Masyhur nggih Kiai Khalil Harun niku riyen sayang saking Sarang. Gadah kakak riyen asmane Umar Harun. Niku alim-alime Kiai Sarang Fiddaurisani Kiai Umar Harun. Niku sause Mbah Ghazali pendiri Sarang niku sing paling alim asmane Mbah Umar Harun. Niku gadah santri riyen di antara alim-alime santri Sarang asmane Mbah Dimyati. Niku buyut kula. Terus Kiai Khalil Harun niku nggih muridé Mbah Umar Harun. Nggih murid nggih adik Mbah Umar Harun sing nglahirno mulai Mbah Dowi mulai banyak kiai. Niki kula tak cerita sanad. Niku mbahe Mas Saiful niku tiyang Sedan, Mbah Bolah niku, Mbah Bul niku. Niku riyen mbahe seneng ngaji nggih, seneng tenanan kok putune mboten ngertos. Wong tiyang Sedan niku gaya tok niku, gayane di Jombang ke Jakarta niku gaya tok niku tiyang Sedan niku. Pinggire sale niku. Kula terangaken. Kula sengaja ngajak putu-putu. Tiyang sing alim alamah niku nggih baca kitab, misale Al-Ibris napa Al-Iqlil napa yang milik kiai-kiai Jawa. Niku mesti pertama yang ingin diketahui itu misalnya ketika Kiai Bisri maknani wa antasma'u bainal ukhtain. Lan ora oleh nikah dua saudara putri. Nggih niki kula tenang-tenang mawon badhe nerangno fikih. Misale jenengan nikah kalian Zainab atau dengan Sri atau siapa saja. Itu enggak boleh saat yang sama sebelum dicerai mbake ya mbok nikah, adike ya mbok nikah. Pertanyaannya, mun nggak ngerasa minuman Kang, pun mboten. Ngaji kok ngombe lucu. Pertanyaannya adalah secara disiplin fikih niku wa antasma'u bainal ukhtain itu yang nyata-nyata haram adalah bainal mar'ati wa ammatiha, bainal mar'ati wa kholatiha. Yang enggak boleh dinikah itu bukan sekedar dua saudara, dua saudari ini.
tapi juga perempuan dan buliknya, perempuan dan budenya, perempuan dan mbahnya, dan seterusnya dan seterusnya. Sehingga kita ketika maknani wa antasma'u bainal ukhtain adalah jangan menikahi dua perempuan sing bainahuma mahramiyah. Ya saya ulang lagi ya. Jangan menikahi dua perempuan sekaligus yang dua perempuan ini ada hubungan apa? Mahram, hubungan darah. Nah, hubungan dua mahram itu bisa karena ukhtain, bisa karena perempuan dan buliknya, budenya, atau perempuan dan mbahnya. Sehingga ketika ada gerakan kembali ke Quran dan hadis, kembali ke teks Quran dan hadis, dan kita hanya mempercayai teks sorry, ya, teh yang sorry dari Quran dan hadis. Kita yang nekuni ilmu ushul fikih justru mboten kepengin ngoten. Karena kalau kita hanya berpegangan nas, berarti yang haram hanya wa antasma'u bainal ukhtain. Padahal ada bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa kholatiha. Begitu juga misalnya tentang anak tiri. Jika seseorang menikahi janda yang punya anak tiri, niku diistilahkan oleh Allah wa rabaibukumul lati fi hujurikum. Dan kamu tidak boleh menikahi anak tiri yang ibunya sudah kamu nikahi. Itu ada kata fi hujurikum, yang serumah. Tapi tentu tidak bisa difahami kalau tidak serumah kemudian boleh. Nah, maksud kula niki cerita tentang putu-putu. Ketika seorang Ki Bisri sukses damel Al-Ibris, ben putu-putu ngerti yang belum disempurnakan itu apa. Ojo mau naskah Mbah Bisri ku laris ya, kepenaan. Malah bakas duit laris. Niku repot, niku kula sengaja ngajak putu-putu karena memang kula niku mboten gadah kepentingan napa-napa, kepengin putu-putune wong alim ya ngalim. Gus kadung dicucup dihormati putu Ki Bisri, putu Mbah Mus, dicucup gelem sinau ora gelem cara kula niku masalah. Nggih mboten cara kula, cara wong akeh masalah niku. Cara kula ora dikriminal ngoten niku. Terus ketersiksaan itu yang kemudian kula ya tentu yang paling dekat saya dengan Mbah Mun, bapak saya, dengan Mbah Mus, dengan ya banyak tokoh. Maka ketersiksaan saya dengan tokoh-tokoh tadi yang disebut Gus Saiful Yusuf itu beda. Kita ingin tek-tek itu tetap dikawal oleh ilmu ulama. Jangan sampai wa antasma'u bainal ukhtain itu nas bahwa yang haram itu hanya bainal ukhtain. Kemudian kita tidak ngerti itu min itlaqil ba'di wa iradatil qul atau ibaratun anil mar'ataini sing bainahuma mahramiyah dan seterusnya dan seterusnya. Maksud kula matur tegese Yusuf, umpama muktamar teng ngarep omah kula niku ora mesti teko. Mboten krana sombong, kula niku sering damel analogi. Kalau ada orang rapat ketahanan pangan, yang enggak rapat tapi nanam padi, ya itu yang bikin ketahanan pangan. Kalau Gus Yusuf rapat tentang mempertahankan mazhab Ahlussunnah wal Jamaah, sing mulang kitab Ahlussunnah gini ku sing mempertahankan Ahlussunnah wal Gus Yusuf mau rapat tok, itu tugasnya Gus Bah rapat. Ahlussunnah itu harus dipertahankan, itu tugasnya para kiai dok. Nggih pokoke selera ngongkon wijek. Ya saya ulang lagi, kula mboten rapat teng PB niku mboten krana napa, sing rapat pun kathah. Jadi kalau ada rapat keamanan perumahan, satpame rapat kabeh malah jebol. Ya ana sing rapat, ya ana sing tetep jaga keamanan. Ya ana sing rapat ketahanan pangan, ya ana sing tetep nanam napa Pak? Padi. Ya ana sing rapat teng PB, ya ana sing langsung mulang kitab Ahlussunnah. Ya perlu dicatat saya ini pengajar kitab Aqidah Ahlussunnah wal Jamaah Mbah Hasyim. Yang ngaji dia cucu-cucu beliau, sorokan sudah 4 tahun kalau itu. Niku Gus Yusuf, anak-anak Gus Zaki beberapa sorokan Risalatu Ahlussunnah Mbah Hasyim. Sama aku loh. Di kula niku bener-bener mempertahankan mazhab Ahlussunnah. Fi'lan, napa? Fi'lan itu nyata. Mboten rapat, mboten mulang tenan. Maksudnya kula kadang disalahno. Jenengan ngurus PBN ora tau rapat. Lah kon rapat ora tau mulang kitab Ahlussunnah. Sakjane kula mun tiyang sae, nek mboten disalahno ya mboten nyalahno. Ampun ya berhubung kadang disalahno ya akhirnya ya ngomong lah. Tapi kula husnudzon sama Gus Yusuf. Ya di bab-bab tertentu itu memang harus ada yang kayak saya, tidak harus saya kayak saya. Supaya
tadi kalau rapat ketahanan pangan ya petani itu ya sudah melakukan ketahanan pangan karena nanam nopo padi. Jadi juga guru-guru Madin yang selalu mengajar akidah Ahlussunnah nopo wal Jamaah. Terus kedua sing kula badhe matur teng putu-putu. Kula kan sering maos Al-Ibrisi Ki Bisri karena tadi kula niku kadang niku ada lafadz yang saya itu enggak ngerti Jawanya. Misalnya minas sajaril akhdar dari pohon yang hijau. Tenggene Jalalain disebut kalmarhi wal afar. Itu di miliknya Ki Misbah, pamannya Mbah Mus. Wit dadap, afar itu wit apa itu? Itu tenan ta ora maksudnya itu di Ki Bisri juga sama di bab-bab seperti itu. Suatu saat saya ini komplain sama Mbah Mun, ini cerita ilmiah ya, karena itu yang saya tekuni. Kiai napa tenan makna-makna niku dawuh Mbah Mun niku pokoke sementing kiai ku ora goblok gak ana lafadz ya ana maknane. Terus beliau cerita Haudat iku omah sing ning dhuwure unta. Iku kiai Jawa iso maknani Haudat sekedhuk padahal ning Jawa ora ana unta ya ora ana omah dhuwure unta wong untane ora ana. Tapi ana maknane. Watini nggih ngoten. Watini iku lan wit elo. Digoleki wit elo ya ora ana. Bareng saiki era global, pohon tin, buah tin itu ngerti. Terus saiki wong gak muni elo, ya tin nonton mawon. Tapi dhisik zaman wong roh tin itu ana maknane lan wit elo. Mulane wonten cerita ana kiai rapati alim tapi kepengin kesusu mulang. Watini lan wit alu. Muridnya protes, "Iya kula gak ada makna niku elo." Lah iya, Jong, wit alu kena nggo wit elo iku kena nggo alu. Mergo kadung isin. Nah itu uniknya Ki Jawa, barangnya ra ono iku ana maknane. Mulane kula nu anggere ana makna niku iki tenan ta ora, misale dijajal tenan wit dadap niku dijajal tenan koyok praktek minas sajaril akhdar, digosok-gosok napa tenan jadi api napa mboten. Nah, kalau kan urip teng Jogja, jadi kadang ditanya, apa bisa dibuktikan secara ilmiah? Wah, ya repot. Terus niki cerita teng putu-putu kersane Al-Ibris niku tidak hanya dibahas manfaatnya larise, tapi coba disempurnakan oleh cucu-cucu karena lafadz yang ada di Quran itu namanya nas. Nas itu harus dianalisis dengan ilmu usul fikih. Kalau ndak habis kita. Nas itu ada dua. Ada disebutnya itu linafsi ghairihi. Memang disebut untuk menafikan yang lain. Misalnya mau ada nikah, misalnya kalau badhe nikah no Rafi nih. Rafi ndi? Ya memang harus Rafi. Karena memang perjodohannya tentang Rafi. Tapi kalau sekedar saya mau ngasih jajan ke santri, terus saya manggil, Samih mana, Rafi mana? Santri siapapun enggak masalah, karena butuh saya sedekah dan jajan saya dimakan apa? Santri. Jadi dzikrus syai' itu kadang memang linafi wirihi, kadang dzikrus syai' itu lil ghalib, karena yang saya ingat Rafi, saya nyebut Rafi. Tapi penerima jajan siapapun saya senang. Tapi dzikrus syai' bukan karena linafi wirihi, bukan untuk menafikan, tapi lil ghalib. Memang ya yang diingat atau lumrahnya seperti itu. Dan itu penting di kaidah usul fikih karena waroba ibukum allati fi hujurikum umumnya anak tiri itu serumah. Tidak serumah pun kalau ibunya sudah kamu kumpuli ya tetap tidak nopo halal. Jadi fi hujurikum itu bukan catatan untuk catatan hukum tapi lil ghalib. Maksud saya cerita tentang putu-putu niku umpama tenan aku nerjemah atau gawe makna gandul Quran. Yang seperti ini mau saya apakan? Karena harus ada penjelasan fikih konstruksi hukumnya, kelengkapan konstruksi napa? Hukum. Terus ingkang ketiga, kula berkali-kali niki cerita tentang putu-putu. Kiai Bisri nak manani dhamir sa'an iku kul huwallahu ahad yo ngeten. Kul ngucap sira Muhammad dawuh sira Muhammad. Huwa utahe sing mbok takokno. Huwa utahe sing mbok takokno iku ngene, Allahu ahad. Itu sudah sedikit revolusi karena dulu kiai-kiai itu kalau maknani huwa itu kelakuan. Suwe-suwe kelakuan itu negatif. Oh, kelakuan ngono itu negatif. Tapi dulu dhamir sa'an fa'lam mongko ngerti sira andang sak temene kelakuan. Kelakuane sapa kan. Jadi mboten ben putu-putune ngerti, nek aku luwih rombahe timbang dekne. Ben belajar maksudnya. Ya mantu-mantu barang ngono maksudnya. Ini penting kersane ngerti lah. Nah ilmu itu ada konstruksinya, ada tamhidnya.
Pun kula mboten malah cerita barokah ngaji wong alim barokah mboten. Yang mendesak itu hukum. Saya ulang lagi, yang mendesak itu hukum. Angger sampean percaya hukumnya Allah nggih barokah. Aja diwalik ngaji ra tau paham ngerti kiai barokah teko barokah mek ngantuk rokokan gak jelas. Pokoke cara kula mboten setuju ngoten. Inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun aw alqasama wa huwa syahid. Nah, akhirnya niki cerita Ki Bisri. Al-Ibris itu menjelaskan wong-wong kafir teko ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus ngomong, "Mat, pangeranku 300 swidak. Pangeranku iku akeh. Iku wae ora iso nyelesekno masalah. Tuh kowe jarimu pangerane siji iku jenenge sapa? Jare pangeranmu siji iku jenenge sapa?" Terus Allah nyukani piwulang qul huwallahu ahad. Mulane Ki Bisri maknane huwa utawi sing mbok takokno iku Allahu ahad. Jadi sampean ra usah dadi putu-putu mikir iki dicetak sing leku piye, terus ben laris iku piye, wis aku ben dipikir bakul, Gus. Putu-putu ku mikir ilmiah ini ku ben dipikir bakul. Bakul iku ya bakul. Piye supaya laris, kemasane piye, tapi mikir keilmuan. Kula niku gadah keluarga yang secara hubungan keilmuan itu sehat. Bapak kula hafal Quran, riyen ngajine kitab nggih tenanan. Ibu kula nggih pinter lah dari keluarga yang memang seneng ngaji. Sehingga alfiyah riyen niku kula nggih nganti sakniki insyaallah nggih setengah nglothok dan di antara nggih kula sinau tulisan-tulisan iki Bisri. Sing kula butuhno niku maknani Jawa. Seni ngelola dari bahasa Arab dadi basa Jawa. Iku piye? Mergi nggih wonten kiai niku saking sopane mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nak cerita iku keliru. Jare Abu Jahal ya Rasulullah, mergo dekne ora wani muni ya Muhammad. Akhirnya kiai-kiai sing realistis kados kula ya Abu Jahal cek sopane nyeluk Kanjeng Nabi ya Rasulullah. Mergo nak nyeluk ya Rasulullah wis Islam. Lah kiai iki sopan mek Kanjeng Nabi dadi muni Abu Jahal kondo karo Kanjeng Nabi ya Rasul. Ya ora mungkin to Abu Jahal ya muni ya Muhammad, masa Abu Jahal muni ya Rasulullah. Itu juga agak gampang ngelola ketika beliau cerita Syiakul Kalam piye Abu Jahal ngomong ning Kanjeng Nabi. Wahai Muhammad, he Muhammad. Ojo pepeh kowe sopan terus mbok critakno he Rasulullah karena ini sing ngomong Abu Jahal. Mergo riyen wonten santri sorogan, wa qala syaitanu lamma qudiyal amru wa qala lan dawuh sapa syaitanu setan. Gurune takok, lho setan kok dawuh? Quran Pak niki Quran. Ya akhirnya terus keterusan ana wong jenenge Dolin mergo ana ning Quran. Kula nu nate dhe kanca, bapak niku gak ada kanca. Hak iki lho hak wong iki jenenge Dolin. Tak takoki, lha jeneng kok Dolin? Bapak kula nu seneng Quran. Teng Quran wonten Dolin terus anake dijenengno Dolin. Jadi monggo lah kula kepengin anak putu saking Ki Bisri niku hal-hal niki memperingatkan keilmuane Ki Bisri. Sing kaya kula barang wis wae pensiun wis nak saged nggih ampun diundang malih. Nak kula ben sowan Mbah Mus hormat nggih mriki mawon hormat. Bukan karena nopo, kula nate digojlok bapak. Nggih bapak kula nak lucu banget. Tiange seneng guyon. Hak nak ana kiai ngimami masjid terus wis tuwa iku jenenge apa? Nggih istiqomah. Ambek mau digenti ya. Ambek mau digenti jadi. Mus watuk maca ora jelas. Tapi amalan akeh alumni pondok nganggur, mergarane kiai nganti sepuh mau digenti. Gak ono regenerasi. Padahal jare bapak, iku mbok istiqomah mbok mau digenti jare. Dari kula niku umumno, kula niku digenti nggih alhamdulillah nggih seneng, mboten dingin. Tapi jelas niku kula siap lah nak cucu-cucu Ki Bisri ngaos kula. Ibris mboten usah ngaji jalan. Akan saya tunjukkan bahwa pilihan-pilihan di Al-Ibris itu sesuai marojek yang wonten teng Sawi napa teng Futuhat Ilahiyah napa teng beberapa nafahat. Nah, beberapa marojek. Karena begini, ini terakhir. Kula cerita ilmiah, saya tidak akan cerita yang lain. Kata-kata, ya kata-kata apapun, kata Mbah Mus kan sastrawan, kata-kata apapun itu mengganti apa juga? Iradul makna, orang itu ingin menyampaikan kemudian bikin kata-kata atau bikin kata-kata kemudian makna itu lahir. Tentu orang itu sepakat ingin menyampaikan, kemudian kata-kata ini lahir. Dan karena ini kata-kata, maka lahirnya itu dipengaruhi oleh keterbatasan. Ya kalau contohnya sing gampang-gampang mawon nggih, niki rungokno tenan. Ben mengke jenengan ngertos ulumul Quran. Misalnya saya sebagai kiai, pancen kiai tenan. Kula niku ya di pondok, di santri ngaji.
Saya punya santri Zaid, di rumah saya misalnya ada ular. Karena Zaid itu paling sering di rumah. Zaid, Rene. Kebetulan di rumah saya ada ular. Terus Umar karena namanya ada Zaid, tidak ke situ. Bakar karena namanya ada Zaid ke situ, nggak ke situ. Itu menurut saya keangkuhan. Karena butuh saya itu siapapun yang dengar suara saya datang untuk menolong saya, tidak harus Zaid. Menyebut Zaid itu karena keterbatasan saya. Kebetulan yang saya ingat itu Zaid. Atau yang kebetulan kelihatan itu Zaid. Tapi siapapun yang membantu tentu saya senang. Sehingga itu melahirkan satu ilmu. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul dubura kulli sholatin atau fala tadab'anna dubura kulli sholatin Allahumma aini ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Enggak boleh misalnya Gus Saiful bilang, "Ya Mu'ad, inni uhibbuka." Itu yang didhawuhi kok Mu'ad. Kan bukan saya, ngapain saya wiridan itu? Kan enggak mungkin Kanjeng Nabi itu, Saiful Yusuf." Kan enggak mungkin. Mau kenal ora diakoni umatnya ora kan ya ora jelas nih. Artinya ketika Nabi menyebut ya Mu'ad, ya konteksnya karena yang di depan beliau itu Mu'ad. Bukan berarti yang lain tidak boleh baca wiridan itu. Itu dzikrus syai' yang bukan linafsi wiri, bukan untuk menafikan. Nah, karena keterbatasan itu kemudian ada ilmunya. Makanya di kitab usul fikih paling terkenal itu Al-Muwafaqat Syatibi yang Al-Usuli itu. Ada kata-kata yang saya hafal betul. Kullu akilin ya'lamu anna maqsudal khitab laisa huwa tafaqquh fil ibarah walakin tafaqquh fil mu'abbar anhu wa mal muradum bi. Semua orang tahu bahwa yang dimaksud dari redaksi adalah yang diinginkan mutakallim, bukan pinter-pinteran bikin redaksi. Maksudnya pinter-pinteran gini, misalnya saya punya tamu Gus Ipul bilang sama Candal, "Jong sugoi teh." Ketika teh tidak ada, kopi atau minuman apa saja, yang penting ada yang dipakai nyugui. Jadi teh itu itlaqil badi wa iradatil kul apa saja lah. Jong tamu itu kok no sate. Ya misalnya nggak ada sate ya apa saja yang dipakai hormat. Jangan kalau nggak ada sate kemudian tidak disugoi. Dan di Quran itu banyak. Makanya saya alhamdulillah barokahnya saya sering ngajar usul fikih di Jogja di mana-mana itu. Memang saya ngajar usul ulumil Quran itu. Kalau Anda persis tag itu baca Innova itu kalau naik Innova enggak perlu baca subhanalladzi sakhkhara lana hada karena di Qur'annya itu wal khaila wal bighala wal khamira litarkabuha wa zina, enggak ada wal Innova wa alpad dan sebagainya. Tapi orang tahu maknanya wal khaila itu markub, wal khamira juga apa? Markub, wal khaila wal bighala wal khamira litarkabuha. Artinya setiap ada markub dan Anda menikmati itu ya sudah baca subhanalladzi sakhkhara lana. Dan itu khasnya NU, ada kias, ada kealiman membaca teks kemudian tidak terpaku oleh harfiah itu kealimannya NU. Dan itu gak pernah dirapatkan Gus Saiful Yusuf, aku yakin itu. Ya terus niki kula cerita mawon mengke detaile kersane Pak Said. Pak Said itu pernah mbah kula, buyut kula niku dulure ibuke Pak Said, saking Damaran Kudus. Dados riyen teng Damaran ana pondok sepuh, kagungane Mbah Soleh bin Asnawi sepuh. Niku riyen Mbah Soleh Darat kan beliau tiyang Mayong niku riyen ngawase teng Damaran. Mbah Soleh Darat ini kemudian yang punya murid Mbah Mahfud Termas, terus di era akhir-akhir punya murid Mbah Hashim dan sebagainya. Terus Pak Said Akil alim nggih. Ya normalnya jeneng alim itu, marah alim malah lucu. Maksudnya Mbah Bayi alim alamah putune mboten alim ya lucu. Tapi ya oleh wong takdir. Kula niku sering ngekeki fasilitas kiai-kiai termasuk Gus Sami, kowe alim kok mbahmu ya oleh, tawaduk terus ra alim ra gelem nyaingi ya oleh. Kena alim berarti niru Ki Bisri, niru Mbah Mus, nara alim moh nyaingi mbahku. Kula riyen kancaku ora gelem sinau. Tak takoki, lha kowe ora kepen alim mboten Gus, mosok Mbah Mun alim kula alim kok nyaingi ra apik. Dadi monggo putu-putu ini pilihane kalih. Niru alim nggih angsal, tawaduk nggih angsal. Wis monggo mawon sesuai takdire ngoten mawon. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.